Salam mehriban talipler, mehriban dinleyiciler. Asuda vatanımızın hasta asuda olmanı, halkımızın bahtiyar yaşamanı, hormatlı prezidentimizin ve ehli yol başlarımızın iyi günümüz için, vatanımız için, milletimiz için alıp barayan işlerinin rıvaz almanı, sizlerin sağdın ve sağlıklı şahsiyetler ve Bahtiyar yaşamanı, bütün dünyadaki insanların ve Türkmen rayatlarının, Türkmen halkının bahtiyar yaşamanı tüy sürekten arzu ediyen. Mehrvan talipler, Hormatlı Prezidentimiz 2020. yılın 16. dekabrına Türkmenistan'ın meclisinin başlığının ve ministerlerinin kevr orun masarları ve yurdumun cemiyetçilik tiyatı kuramalarının yol başlarının katlaşmağına sağlı video aragatnış arkalı iş matlagadan geçirdi. Şul matlagatda yurdumuzun cemiyetçilik siyasi quramalarının yol başçılarına, yaşlara hemme taraplayın qollaw görmegi, onların sağdın şahsiyetler olup yetişmegini ve onların sağdın e, nesiller olup yetişmegini kamilleşmegini yol açmagyn üçün etmeli matlagat berdi. Şu matlagada eýerip Türkmenistanyň senagatçylary we telekçiler partiyasynyň Milli Gengeşi ve Aşkıva Şehir Komiteti tirlere sağatlayın, e, savatlık şehir geçirmen öldürme maksat edinirler. Şoların da biri e, Türkmenistan'ın Tenağatçılar ve Telekatçı Partiyası'nın Ağlatı, yani ben Telekatçı Dağdan Sözü'nün filan şeyle ilalışı kol çöktüler. Özünü bilmek ve özgürlüğü telekeçilip ulgamyna iş edewi we jemgetde gatnaşyk we ara gatnaşyk edewi birem ýaşlaryň hünär saýlamagyna gollanmaz hökümini ýaşlarymyza e, Türkmenistanyň gelejegi bolan sizlere taýatlaýan taýatlyk çäretini bermegini bizden ilalaş geçirdiler. Bizem şu ilalaşymyň esasyna ilki bilen Türkmenistanyň Senatçylar Partiýasynyň adynyň sizlerin maşgala durmuşunuzda iş, oku ve sosyal durmuşunuzda üstürlük arzu ediyen. Kadırlı talipler, ilki bilen sizler, yani talipler bilen, bizlerin, yani telekeçilerin öz ara pikir alış çalış duşun, kurnayarlı olsun, yol başlarımıza sağ olsun, ayy yani. olsun, Dikkat eden mi olsun, o? Pikir alış çalış deydim. Bak pikir alış verişi deymedim. Pikir alış verişi mehriban talipler. bir şahsiyet tarafından beyliki kişilere tecrübeti ve ilmi yukarı olan birinin Mısal üçün, ene atağının çağısını veriyen netiqatı, Moğolimin oku çağı veriyen maslagatları uğrukturmalı var. Pikir alış verişidir. Ama bizimki pikir alış çalışıdır. Ülkemeden geleceği ve umuduğuna mehriban talipler. Daşta oranmada görýän ähli zatyň ýöne köýjesinden tutun ähli çylşyrmyrtyna, iň kiçisinden tutun ulusyna her bir zat yaradylmazdan, döredilmezden, gurulmazdan, öndürilmezden we amal edilmezden öwünti haqiqy meýil namasy düdülýänler. Şu meýil namada, ýa bu namada şol zatyň, ýa-ni öndüriljek bolýan, döredilijek bolýan zatyň isatyny maksady, jikme jikleri we ähli meýilleri we onun bar bolşundan soňuna çelli ähli soraglara jogap tap biljegimiz ähli jogaplary şo namada yer alýar. We mundan başga da şol wagt öndürilenden soňra ýa amal edilenden edilenden soňra ýa da döredilenden gurulandan soňra maksadyna laýyk ulanylmak üçin hem de ulanylýan döwürlerini näsalyň ýüze çykmalygy üçin onun dürgün naması hem yazmaça hem dillen beyan edilendir. Şu yaradılan ehli zatların, yaradılan, yaradılmayan ehli zatların, yaradılmayan ehli zatların meyil namasını düzgün, düzgün namasını tayarlayan insandır. Yine yani insanın hem özüne mahsus meyil naması, düzgün naması vardır. Yönü yani insan, yaradılan bağırlık bolorluğu sebepli onun meyil namasını, düzgün namasını insan esaslandırayan değerlidir. İnsanın esası maksadı ne mi? Bahtiyar olmaktır. Esası maksadı bahtiyar olmak insanın düzgün naması ne mi? Özün hakikatlaştırmak. Şimdi insanın esası maksadı ne mi? Bahtiyar olmak. İn esası bilmektir. En esasi amalı olsa zähmet çekmektir. İnni bir özümüzü hakikatlaştıran halatımızda biz baktiyar olacak diye. Bu insanın meyil namasının şulu var. Düzgün namasını yerine getiren yağdayında misal üçün şu tableti maksadına layık ullanan yağdayımızda bu tablet bir de hızmet edecek. Emma biz bunu maksadına layık ulanmadık ya dayımıza. Bu tableti biz ulanma bilmeyiz. Vaktın geçme, gizli vaktın içinde de bunu zayilama okunan böyle. Şunun için insan düzgün namasına ve meyil namasına layiq hareket eden ya dayımına ol baktiyar olacak diye. İnsan neyme diymek. İlk önce bir neyme diyelim. bular hakkında gizli çok malumat. İnsan bu anırbaşı tunukat bilen acayip görünüşte yaradılan beyleki barlıklardan tapağutlu üstün ayrı tiyyliklerle bezelen. Bak katı kadırlı varlık, katı dikkat bilin dinlen. Yaradılış meyil namasına göre edip bilmek, Gürüp bilmek, eştip bilmek, ithap bilmek, dağıdıp bilmek, degip bilmek, duyup bilmek, gürlap bilmek, okap bilmek ve deneştirip bilmek, pikirlenip bilmek yali. Ithaplayın öğrenme okuyuvi berlen, ithaplayın okuyuvi berlen, şuna ünsü Dolonduruş merkezinde mellik, huş, huşası, aql vıcdan, kavul ediş ulgomi, vehin, gövyetim, gövunyalı ulgomlar ve gövherler yerleştirilen, sayla bilmek için az derecede erik, çektir, icillik ve sonsuzluk isteyebilen, kurşalan, pinoma, yani uruh, psişe, nevis ve soma, bedenle varat, özüne maksus, vizipesi, maksadi tebiqat bilen ara baglanyşygy we yaradylan ähli barlyklaryň hyzmatyna eýe bolan gadyrly, çylşyrymly we täsin barlykdyr. Indi bu barlygyň esasy maksady bagtiýar bolmak diýdik. Insanyň esasy maksady bagtiýar bolmak. Esasy wezipet bilmek, esasy amaly zähmet çekmek. Sowal, bagtiýar bolmak üçin näme etmeli diýen sowal ýüze çykýar. Öwrüni hakykatlaşdyrmaly. Ödün haqiqatlaştırmaq chun nam etmeli. Ansanın ödün haqiqatlaştrib ya da bilmediği bilmedigi ödündendir. Öz, yani, içimizde bar olan öz. Mayesi, yana, shonnon, yani sen ödünden. Inni, neyme esaslan yarsin, ziyan, sonra koyup bilersin. şu taliblar, dinleyciler, men shunu teliket shu kuminne, bu dünyada bagtiyar bolup-bolmamadligi, ilki bilen özünü hakikatlaştırmak bahtiyar olmanın asıl meselesi özünün yani. Bunu neme ifaatlandır yani? Nereden taptınız bu düşünceyi, bu qarayışı deyseniz, şunu deyip bilərəm. Çağılıq yıllarımızda bir gideyliyin, mektep yıllarımızda ve şu anki durmuşumuzu göz aylayliyin. Kama hal, öz yakinimiz bilen, doğanımız bilen, cigimiz bilen, sınıptaşımız bilen, topardaşımız bilen bir aramızda tov düşüyor. Bu toğum düşüp düşüp aramızda ağzalılık yüze çıkga. Bu bilen mehribarlarımız, ecemimiz, haqqamız, uyağımız, ya da ağımız, ya mı golinimiz, ya yolbaşımız bizə nə edə? Gülistan, nə kim səbəbkar bu toğum yüze çıxmasına? Kim səbəbkar? Nəm üçün beylə deyən fora bu da mehribarlarımız yüzləndiyə. Biz nə edəyək? Yaşmadan, qaramadan dişini bilib-ya bilməni, ece, haqqı Uýy ara diýemin ödünnüň. Agamyň ödünnün. Mögülüm, synpdaşymyň ödünnün, topardaşymyň ödünnün diýer. Diýmek bu sözüň içinde bir görünmän yatan bir sır bar. Näme üçin bilip bilmäni bu sözü köp ullanyar? Diýmek bu asslında biziň huş hatymyzda bar eken bu diýmek. Huş hatymyz näme? Huşası insanın parhını bolup ya bolmanı. Ünüslü ya ünsüz doğuluşunun bu yana her vırdadı hasava alayan, insanın çep koltuk şu tarafında yerleşen garanku uğruşu huşası değil. Demek bizim bahtiyar bolup bolmamallığımız neyime bağlıken? Özünden. Şimdi şu özünden niyen söze düşündürüş vermek isteyen ben. Ö harfından başlayalım. Ö. Ilk bilen bahtiyar olma olsun, özünü hakikatlaştırmak olsun, ilk bilen özünü bilmek. Özünü tanımalı, sonra özünü bilmeli, sonra özgörleri tanımalı. Birinci işimiz bu. İkinci işimiz ve zahmet çekmek. Başlangıç kılavuzdan başlayıp, birinci kılavuzdan başlayıp her bir yazıyan, öğrenen hatlarımız, harflarımız her yeri öğrenmek, zahmet bilen ba, Öğrenmek, okumak, hayal etmek, telcermek, fikirlenmek, oylanmak, matlağatlaşmak, işlemek, kazanmak, duygu doştluk bildirmek, gayretli olmak, sağdın ve sağlıklı olmak, doğru ümitlenmek, amaliyete geçirmek, öğretmek bunların hemmeti ve Demek ikinci bizim görevimiz ne mekan? Ve zahmet çekmeli. Üçüncüsü ne? Üzülmüktün qaytalamalı. Ne men üzülmüktün qaytalamalı? Ha hayratelikler o peydali işçenlikleri o insani kadırlar ödümde enni gedilmeli. Insanına üzlüksüz kaytalanan hallar enni ge uğurlayanlar. Demek biz nemeleri ha hayratelikler peydali işçenlikleri kadırlar enni gediyar. Eğer biz övü yerine yetiren yağdayımıza avtomat öz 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 Ne öz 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 yukarıda düşündürüşü verilen netice etmek ne emedir bizim? Bahtiyar var yani. Demek ki öyle yerine getirin vatımı da bahtiyar olacak. Şimdi bu bahtiyarlık diyenler elmide ama bizde duracak mı? Yok. Şimdi bunu biz korap saklamak için aşağıdaki D ve E işçenliklerini yerine getirmemiz gerek. D ne emedir? Den agramırlığı saklamak. İnsanın içki dünyasında bar olan gövherler bozmadan sizin içinizde bildiyen ve bilmeyen bir sürü gövherler vardır sizde. Milliyi aydınlatsanız, sovatlandırsanız, yani egonuzu. Ve nefsini de başa uğratsanız, vicdan ve akıl ulgun besleseniz, içki dene ağramırlık ortaya çıkar. Türgülleşik ve doğru iyi mitlenmek arkali beden sağdın meden saklasanız, siz daşkı kurşova, sağlıklı, sağdın, yerlikli özünü alıp başlar, sergilep başlarsınız. Enemi edevi yerine getirmek. Durmuşun yani maşgala durmuşunun, oku durmuşunun, iş durmuşunun, sosyal durmuşunun, her bir yerinin öyle mahsus edepleri vardır. Vatanın, halkın, milletin ve halkların önüne hem yerine getirmeli edepleri vardır. Hatta canlı ve cantının önüne hem yerine getirmeli edeplerimiz var. Hatta bütün cemiyete ve vatana ehlin tarlığı hormat koyduğumuz olar eğer yer, yedevi yerine. Sapak dinlemenin edevi var, sapak düşündürmenin edevi var. Dördüncü, en son ki, yedinci harfımız ne? Nuskoluk insan mı olursunuz? Yokorda düşündürüşünü, ödünleyen yerine getiren yağdayınızı, nuskoluk insan mı olarsınız? Her insanın hem gülistan. bu dem şu var, şu dayda, öğünü biz size öğreteriz. Nesip olsa bizim öğretecek balayanlarımız, öğünü bilmek ve özgürler, tanımak sunumotu nesip bolsa biz bilen, biz size bu temanı düşündürürüz. Ondan sonra esas mesele Z Ü'si de değişti. Yani bir size futbol öğretip bilirsin, yani sizin yerine gelip meydanca futbol oynak Çünkü Z bilen devlen Şimdi Z Ü ne öz özünle mi oluyor? E yine size bağlı. Şimdi biz ki özünü bilmek, özünü tanımak, özgürler tanımak, sunuva hakkında size malumat vermek için. Mehrivan talipler, D ise Halkara diline ennegram demek dokuz sıfat, dokuz san deyip bilersiniz. Bu midaç esaslı kişilik metodur. Miraç ne ama? onu hedir size giyinişlerini düşündürecek. İnsan teviyatının çoğunluklarına ağrılaşıp, yani bu metod şunu diye, doğru diye, yani insan baktiyar bahtiyar olmağı, baxtiyar bolmaq hem daş quruşuqdan gönderip başdı. Yani. Misal üçün oqumağı, ya da misal üçün yaşa işte mümkünçülük yaşamaq her birdə daş quruşuqdan gönderdi işi yani. Baxtiyarlığım daş quruşuqdan Ya yani, bu tayda aslında bu daş quruşuq de yani şu içki quruşuq bir özümüzdə bolun ayrı tilliklərdən yola çıxmanı. Biz daşarda görən quruşuqumuzdan gürüllü alıp özümüzü bahtiyar edecek böyle. Bu mümkün değil yani. Bu aslında bizim bahtiyar bulmamızı bir kenarda koyun. Bahtiyar bulmaklığımızı da büyüt bol yani işçenliktir. Çoğun için bu metod ne diye? Ne mi gözleseniz de içeriden başlayın diye. İçten. Bu aslında kıyıt kazık tarihine aysak bu aslında bir kadimi danalığın payhası şu mahalla dünya belli kishiligi saygarmak. Näme üçin biz bir-birimizden tapawutda, näme tapa tapawutda onu baglanyşykly, näme saygaryan bir kişilik metody. Ähli umum paýgazlyk ilimlik baýatdan insan 3 tane merkezden ibaret. Ruh, nefs, beden. Indi bu beden 3 merkezin bu metod şunu diýe. Insanda diýe 3 tane merkez vardır diýe. Ruh, nefs, beden. Ruh merkezi diýe beden merkezi bilen psikolog merkezi yani nevis merkezi ne diye gönümel tesir edeyen yani olordan tesirlenmeyen merkezdir diye. Yöne, yani nevis merkezimiz yani psikolog merkezimiz biyolog merkezimiz birbirine karşılıklayın gönümel tesir edip bilen merkezlerdir. Şu insanın diye insan umumi susu görünüşte yaradılandır diye yani şu Gülistan sende de var beş varmak. Menne de var beş varmak. Daşından feredeng de mengdeş yönü tapavutlu varmaklar. Biz şuna umumu diyez. Yani yönü hususi neyme? Yönü köycesi, şu barmak illerimiz dengde şu dimi hususi. Biz neyme etmelini? Men şu bir surat çektim, ya bir hat yattam. Şuna mengdeş el, menne de var, barmaklar var, senem var, barmaklar çemeleşen barmaklar Bir başarlıkla mı olup bilerdi, başarlıkla bol manan bilerdi. Eğer siz de okuyup bari olsa. Bu metod şunu diye ilk bilen insan özünü bilmeli yani. Bu enagram metodunun öne süryan da düşü. Insanın diye psikolog merkezinde 3 tane ölçeği var diye. Beden merkezi, ruh merkezi, nevis merkezi bir kenara koyar. indi biz Nem üçün kavra adamlar baran yerine çalt öğren şeyler. Kavra adamlar nem baran yerine yuvoş yuvoş ara çaklı çemele Ne kavra adamlar bir yere cogap berenin çalt cogap beriyeler. Kavra bir saat sonra kelletne yeriye. Kavra adam nem üçün hareketçin? Nem kavra adamlar bir zat gören yağdayını duygulan kavra adamlar hiç tesir eden yok. Bu nemeden neme ithatlan ya diyen sorogi enagram metodu diye köp nazariyetler orta çıktı bu psikologiyada. Biri deydi ki en atatının terbiyetine, çağalık yıllarına bağlı dedi. Bu metod şunu diye. İnsanın nesne merkezi var diye. Üç. Şunun psikolog merkezinin ürünü var diye. Onun adına midaş diye. Midaş. Şu midaştan uğralın diye. Yani birinin kişiliğini analiz edecek olsanız, tesvirilecek olsanız, ne için bilen adygında Nur Muhammed'in özünü alıp başlarına şoğr enetadan dünya gelmeklerine karamadan biri birine tapao tutuluyor. Bu metot şo psikolog ürünü olan midaşdan yola çıkıyeding diye. İnsaana bu midaç ne yemi? Midaç insana doğuvit bar olan bir de. Bizim enetamız bilen. Bizim zındıfiyetimizden bağlılıklar Doğu bar bari olan ömür boyu ütkömeyen özüne mahsus has ayretirlikleri ve yüze çıkıp bilecek yaramaz meyilleri olan duygu, düşünce ve doğu bitti iş ceminin yorumundan varat olan insanın psikolog merkezinin özünü mide açtı yani. Şu mahalli siz misal için 20 yaşında, 22 yaşında ki kişilikler. Şunun asıl mayası bizim mide açımı Bu midaz açı Bizin ene atamızın beren terbiyeti mekteplerde, orta mekteplerde başlangıç yıllarında bizim alan ılımlarımız, cemiyetimin binyadı, komşularımızın geografiki yerleşiminin maddi mümkünçüklerin hemmeti tesirleşip bizim hem orta çıkan şahsiyet orta çıkan, yani kişilik orta çıkan. Yönü şunun merkezi esasını hemen ki midacı. Şimdi midacın, üç tane insanı umumi yaradılanlar dedik. Umumi mi, hususi yaradılanlar dedik. Doğru mu? İnsan. İnsan, psikolog merkezinde üç tane ölçü var dedik. Duygu ölçeği, doğu bitti, işçenlik, bir de instikt diye. Düşünce ölçü üç tane ölçeğin yugurumundan orta çık. Orta çıkıptır mida. Yani şu yugurumundan emele gelenler. Yani bir de tevigi berler. Bu bizim misal için, en atağımızın midacı misal için, A olsa, bizim en midacımız A bolp biler. Ýöne yani bizim mirasymyň A bolmagy ene taýmudan A bolmagy bilen baglanyşykly däl. Bu size hususi, ýani berli, ýani o, o sana berilen, o da ona berilen. Belki de ene, ene atan mirasy A bolp biler, ýöne yani sizinki B bolup biler. Bu ene taý bilen baglanyşykly däl. Bütün dünyada ýaradylan bütün näçe milliard adam olsa, şolaryň her gaýtanyň özünün, Hemmemizde duygu ölçüde, düşünce ölçüde, bir hem doğu bütü ölçüde, hemmemizde umumu vardır. Misal için da doğu bütü duygu ölçüde, bir hem düşünce ölçüde var. Nur Muhammed'de de var. Yöne, şuların diricilerin tapavutluğu ile yani bizim özün alıp barışlarımız, karayışlarımız ütküye. Yani doğu bütü işçenlik ölçüde, ne yerine getiriyor? Yani. Bizim Amal ediyen her bir adımı da diye bizim psikolog merkebinde doğu bitti iş yenilik yerine getiren. Hereket edip bilmeyen mi diye. Koronup bilmeyen mi diye. bilen bağlanışıklı her bir adımı yerine getiren. Hayat ölçüyor yerken Gülistan. Doğu bitti iş yenilik. Yani halka adını instik şu ölçüyü yerine getiren yağday da yani ya bu. Düşünce ölçüyü neymi diye. Bizim bilmeyen mi diye Biz burada hadi bilmek düşüni, burada tetfirle bilme üçün. Ya burada deňeştirip bilme üçün. Ya birini bilmegimi yerinə getiren ölçügə düşüncə ölçüsü deyil ya. Demək səninə məsəl üçün do sizin psixoloq mərkəzininizdə 3 tane ölçü var ki, şon bir yerin çəkib alan yadayında Nur Muhammədi işləd işte bilmir. Ya do bütün işlərini alsak, duya bilə, hərəkət ed bilənə. Indi duygu olchegi neyime diya, duygu olchegi dilene duygusillik ozem oza gelmesin. Duygu olchegi diyimek şudur. bizin qinanmaq mozi, begenmaq mozi, khiyal etmaq mozi, beyleklere hayran aldirmaq mozi, shular duygu olchegi yerine yatiriyak. Indi shumetot şu shunu diya, nidash diya, şu duygu olcheginin baram dogobit diyi ishenglik, baram düşünce olcheginin ortaya ortaa chikanliye, psikolog merkezimi neyime ken, ozen Şu da çeli düşündüm ol mi? Anlatan ne açıdan var eken Nur Muhammed? 3 tane. Üç ölçü. Nemetinin üç Psikolog merkezinin üç ölçüğü var eken. Doğru mu? Anlatan ne açı merkezden gururun edil ya? Ruh. Beden. Beden. Psikolog. Bu metod psikolog merkezinin ödününün yola çıkaydı diye. Spiritual yani ruh. Psikolog da nevis merkezimiz. Biologda da beden merkezimi. Şu biyolog, psikolog merkezinin olan doğu bitti işin, duygu, düşünce, ölçünün yugurumundan ortaya çıkan psikolog merkezinin övenip olan mi dedik? Meydaç. Şimdi kişilik var. Şu meydaçın, misal için biyofizyolog ayrıtılıklar mı? Maşgala sosyal durmuşun şertlerinin, köpçülüklerinin, havar verişler cemiyetin, yaşayan yerinin, geografik yerleşim yani şertleri bilen te'sirleşip bizde neme orta çıkqa, kişilik orta çıkqa. Şu mivazdan yola çıkmowlary. Şu taydaki şu metod şunu öngösüri, her bir mivazın diye özüne mahsus, ha fayratellikler var diye, birem yüze çıkıp bilaje yaramaz meyller var der diye. Birin kişiligimi şu mivazımın ya ha fayratellik çıkmaly bizde Eger bizim, sanat için, vaktinla ene atalamiz doğru çemeleşmedik bolsa, ya adam sanat için, doğrudanam, doğru çemeleşilmedik bolsa, bizim yaramal meyillimizin ortağa çıkmağı neticesinle, bizim şutayda kişiliğimiz ortağa çıkaya. Yani kişiliğimiz şu, eger bizim mizacımız, eger de bizim mizacımız, şiddaliğinin şeyini bolsa, biz bunu alma bolsa bolsak, problemi bol ya. Bu bola nok. Bu ne şeddalı ola ne alma ola. Şonun üçin näme etmeli? Biz sağdyn şeddalylar, sağdyn almalar, sağdyn armutlar yetiştirmeli. Maksat şu. Indi e şu hafayratlyklar dedik. Şu qalın nämeler näme ola? Sizin häsiýetiniz ola şu. Häsiýetiniz ya nizajyňyzyň yaramal meýilleri orta çykandyr, ya da hafayratlyklardyr. Şolan bir sizin häsiýetiniz bolanlar. Emma Kadali, kişiliğin de diye dokuz derecesi var diye bu metot. Yani üç tane derecesi, kadalı derecesi var, ortozu derecesi var, kadası derecesi var. Kadalı derecenin üç derecesi var, ortozu derecesi derecesi, derecesinin üç derecesi, kadası derecenin üç derecesi var. Tidin şu mahal ünç vermeli şu. Bizim kişiliğimiz, şu tane oturun, şu neçe adam var, orada şu da kişilik vardır. Kişiliklerimizin esafi midaç. Bu metodun Ömer Siryani düşü şu: Yine eee Umumu dünyada diye, neyse insan yaratılan mahlûk. Neyse insan varlık şolarının diye kimmesinin, kişiliğinin, ifadının midacı yatanır diye bütün dünyada, bütün dünyada yaratılan insanlar 9 tip midaca bölünmüştür. 2 3 4 diye yankıyı karışımın düşünce, duyguyu, doğu bitti, şunlu, duygu, doğuvetti işin yugrumundan ortaya çıkan midaç var. İki üç diye şunu duygu ölçüğün ağda kullanıyor diye. Ne ne ayılıyorlar? Yüz kabul edeyim bir Eğer biri duygu ölçüğün elli prosent kullanıyor ama olsa belki 25 beş yirmi kullanıyor. Şu 2-3-4 duygu ölçüğün ağda kullanıyor. Beş altı yedi olsa düşünce ölçüğün ağda Yani hemmemizde 3, 3 tane ölçeği var. Yönü bu 5, 6, 7 düşünce ölçeğini aldı. Kullanıyor. Fikir 9 birem doğu bitti işçenlik ölçeğini aldı. Kullanıyor. Adı ne demek? Dildar. Düşünce ölçeğini aldı kullanıyor. Bir bilen, duygu ölçeğini aldı kullanıyor. başqa birinin bir, bir hadise tesvirleme verişi, karayışı denk olup biler mi? Denk bilmez. Bu metod şunu yöne Birem şu birbirinden ne tapawutlu bolsa da diye bularyň bu dünýede bagtyar bolmak üçin bularyň eline bir gözleg berildi diye. Şularyň duýgu ölçegi agdyp ullanýanlar 3 üçden tip duýgu ölçegin agdyp ullansalar da diye bularyň diye gözlegleri de tapawutlar diye. Ne misal üçin iki duýgu ölçegin agdyp ullanýan bir tipdir. Yöne bunun asıl gözlegi duygu paylaşımına ve verur hataplarının biri olmak istiyor bu dünyada. Bu adamlara ne aynı misal verip bilirli, bu kişilere? Her bir adını paylaşmak istiyorlar. Her bir beğencini paylaşmak istiyorlar, gıynancını paylaşmak istiyorlar. Geri gelenlere de kömek etmek istiyorlar. Bu adamlar gülle, şonla bu adamlar baktiyar oluyorlar. Bu adam diyor ki, bu da duygu ölçüğün ağda kullanıyan midaş tipi. Nesnan midaş tipi var Nur Muhammed? 9 tane mizaç diyip şuların 3 tane duygu ölçeğini ağda kullanıyor eken Gülistan. 3 tane ne dogu Doğu bitti işin 3 tane düşünce ölçeğini ağda 3 başarınıklı olmalı, üstünlüklü olmalı ve beyleklere hayran kaldırmalı. Men şonuna diye bu dünyada bahtiyar olacak olmalı. Bunun böyle de yani bu mizaç tiplerinin. 4 mizaçın ne tipler, duygularının mani mazmununu beyan etmek ve özlerinin öz boluşluğunu beyan etmek isteyerler. Yani duygularını mani malmun anlamak isteyerler. Özlerine bar olan öz boluşluğunu beyan etmek isteyerler. 5 nomurdaki şu 3 gülistan hayt ölçüen ağda kullanıyor beş nomur. Düşünce ölçüen ağda kullanıyorlar. kullanıyorlar. Şunların üçü bilmek isteyerler. Yöne 5 ne için bilmek isteyerler? Dol bileyin ılım tayden hiç kime garaşlı bolmayin diye. Bu muha misal hükümünne, eger de şuun bir telefon alsa tip 5, hiç açan birini şu telefon ne edip ulanılı ya deyip sorunmak islani ok, öyle instruksiyotunu okar, öyle çözer. Yani asıl dol bilmek, her bir da da dol bilen ya da bir bahtiyar olacak diye. Bu mizadim Tip 6 bilmek istiyye. Tip 6 tip 5 5'in kiyali dolu bilip karasılı olmak istiyye nokta, ıhtıvar etmek istiyye. hopsizlik duymak istiyor. yani, yani, istiyorlar. Yani polonlara mana demin şonla Bağtiyar Valtern'e tip anlatılır. Tip yetilerim bilmek istiyorlar. Gene bu adamların asıl bilmesi tecrübe etmek. Şadiyan yaşamak. Hiç açan qıynçılığa duçar olmamadığı üçün bilmək istəyirlər. Fikr doqul biri də doğubitdi işşəngli ağdığıullar yanar. Doqul fikirlər güýçli bolmak isleýärler, hiç kimin gol astyna, başga biriniň häkimetini işlemek isleýärler. Şonu üçin bular näme ýerine güýçli bolmak gönderilende anyk güýji we gözegçiligi öz eline taplamak isleýär tip şekiller. Tip tokullar huzurly, sağlamlygy bolmadan, rahatlygy bolmadan bu dünýäde içki huzur, rahat ýaşamak isleýärler. Oşowat, bular şonuna bagtyar boljaklar. Tip birler näme diýe? doğru yolu ile anır başı netice yetip nuskoluk bir Şu metod, en aram metodu şunu öne sürüyor. Demek bizim birbirimizin tapağutluğumuzun esası gözbaşı üç taydan başlamalı. Şimdi bizin dsenagram.com web sayfamızdan açıp tölyoksu testleri doldurup bilirsiniz. Eğer de e, test umumy neticede 10%, 15% berip biler. Ýöne yani bizem sizin özüňizi alyp barşyňyz bilen tapaklara geleňiz we gideňiz, sizin özüňizi alyp barşyň, garaýşyňyz berýän soraglaryňyz, sizin mizajyňyzy çaklap biler. Ýöne yani asyl 80% mizajyňyzyň hayti mizaj tipine degişilligini onu özüňiz bu maglumatlar beremeden sonra, diýjekdir sizin ki men mizajym bu diýe. Şu şunu, düşünidi. Eger de diýe Biz dokuz miraç tipinden hayssa olsa birini ha, şu bütün dokuz tipin hazır berilecek malumatlarının ha ağdık bizde görünen orsa, olsa şol senin misal için baş miracındır diye. Baş miracın. Şu baş miracın birim diye kanat miracları vardır diye. Kanat miracları şudur misal için ikinin kanat miracı ya birdir ya üçtür. Ona diymek Nur Muhammed. Altı mida, eğer senin baş mida 6 altı olsa kanatların neyse olmalı? 5. Yok. Ya yedi ya da beş. Doğru değil mi? Bu metod yine bir daha da öne sürüyor. Haçanla diye şu baş mida Mesela Gülistan baş mida 2 iki olsa bu adamları bir rahat rahatları. Seni bir rahat Onu bir rahat ediyen derler diye. Şonun üçin motivasiýany iç halkyny bilen adam biri-birine biz näme etmeli? Yani her kime aydiyan, men aydiyan sözüm ya da men şu wagt düşündürüş, tapak düşündürüşüm her kimin gulagyna ýakymly gelmän biler. Her kimin isleýän zady biri dokul görüşde tapawutly. Käwir adamlar e, prezentasiýany düşündürmän isleýän bolsa, käwirler gerekdäli ýa gyýtga düşündürdi. Şular strese giden ýagdaýynda da diye, başka bir mizacının yaramaz meyillerini sergilerler diye. Haçanna rahatlarlarına, rahatlarlarına diyenler şu, haçanna gözlüğüne iyi olanı, duygu paylaşımına, halının veri o birini kömek ederler, misal üçün tip ikiler, birini kömek ederler. Ya birini beren paylaşıya, misal üçün, sen benimle niye, niye, bu, niye, bu, niye, alan olsun, niye, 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 ýöne garışdaşam şonu paýlaşan ýagdaýyna onun garışdaşam sana düşündüren ýagdaýyna bular şundan rahat bolýarlar ve ondan sonra tip 4-ün hat hyratlyklaryny tergilep başlayalar. Inne giň sagy şu metod hakkyna şeýrräk deýli tip 2ler esas tip 2 diýende sizin gözüňe gelmeler atnaşyk. Atnaşygyň üstünde köp durýarlar. duygusal olýar bu adamlar. Men yani gysgazyk size sypatlaryny aýtsak, ýa-da yani soňra giňişleni düşündiremez, Eger biz şu adamları şu tipler doğru ýetiştirmesek, öý kölek bolýar bu bular. Eger dogry ýetiştirsek, gaty ýardam söýer, gatnaşyga ökdi, mehirli adamlar ortaya çykýar. Dogry çömeleşme. Üçler qati işeňir, gayratly, hayran galdyran adamlar bular. Eger biz şular dogry ýetiştirmesek, bular ulumsy wort ýetişýärler. Indi biziň aýdyanlarymyz Ha hayratlıklarından bir kısmı sıpadaydı yani. Yaramaz meyillerden bir kısmı sıpadaydı yani. yani. sizin aydınlatmak maksadı Tip 4'lerden dürücülük adamlar çıkıyorlar. Katı bir manili dürücülük adamlar. Yani gurlarlarını şeyle oğudun gurlarlar. Yönü eğer şunu doğru yetiştirmezse gözü güdücülük bu adamlar. Yani özünle ayrıtılığı bilmeyen başka bir yerinin e, ayrıtılığına ne mi diye. Benim şu an ya ne diyen. Bıra insanlardan e, cemiyetten uzaklaş başlayan bu adamlar. 5 nomrlı adamlar qatı analitik bolya, düşvi, yatkeşlik, yoqor, sinç adamlar, miraç tipler, eger şun doğru yesin, ürkök, cemiyetten qaçyan, cemiyete qoşulmayan dımma adamlar orta çıqya. Tip to, tip altlardan qatı vefalı adamlar çıqya. Qatı seri taplı işleyen vefalı adamlar, eger şun doğru yesin, mesela vasvasi, hiç kime inanmayan adamlar orta çıkıyor. Tip 7'den katı şad yani optimist, yakışı niyetli adamlar. Eğer doğru yetiştirmedik adamlar da kadıhı ve adayını orta çıkıp bilecek tatları bu midaş tiplerini ki hedonist yani keyip, keyip, hon, e, bırakarak yani e, iş, işlemeyen keyipçi adamlar orta çıkıyor. Tip tekillerden doğru yetiştiren adamlar, liderler, baş tutanlar, yol orta çıkıyor. Doğru yetiştirmek, zalimler orta çıkıyor. Tip tokullarım gatı para hatçıl lalaş bu oňşukly şeýle bir atuda adamlar ortasyna dogry ýetişme kejir yalta adamlar ortasyna tip birlerim gatıp paýhasda adamlar dogry ýetişdirilmez ki adany gatı tanqyçyl geçirimsiz adamlar ortasyna. Indi umumy meýdaş tip bir hakynda berjek maglumatlarymy şuni ýaly soraňyz ba bolsa şe sora bilen gidelim dinleýijiler. Dinleýijim. Adyň näme? Ýok. Bir adam 2, 3 Yok, ne misal üçün şey de bolup bile ıhtiyar. senin baş midacın diyeli tip bir olsa. Baş midacın. Yani hazır bir düşündüren yadayımda yada yada, hayisi ayratillikler seninle köp olsa yani bunu matematik yal kavul etmeyen. Yani misal üçün altmış prasen seninle tip birin olsa demek senin baş midacın tip birin tip birin tip birin Dünya doğlanda sen tip bir mizaçlı dünya gelen olsa bu hiç için Ya bunun hat hayretli orta çıkmalı ya da yaramaz Ya sen katı payhatlı, katı adaletli adam orta çıkmalı ya da tanhıçıl geçirimsiz kahırcan bir çıkmalı. Yani uç not olur şunlar. İnni ya sen kanatın dokuz volt bil ya. inni seyredin. Kanatsız tip bir mi? Volt biler. Kanatlı dok, e, baş bir volt, kanatın dokuz volt olanı başkarak adam, başkarak kişilik, Ganatın iki olanı başqara kişilik ganatın olmasa başqa tip. Yəni yenə də şu yaşıl. Şun yaşıl et. Ya qoyu yaşıl, açıq yaşıl da gəlir. Yani. Minacın ütkəni oq. Ok. Kişiliyin həm içinde dişim deyəli yani şo yelpə vazının içində ütkəb duruyalar. Yenə yani, sən Sen şeylə ihtiyar şeylə öylənə. ya hasayra ya yaramaz meyllər şeylə aylanıb dur. Emma sən nə? Sən senin tip olub Mizazın tip 5'in ayrıtılıklarını orta çıkarmayan. O yok. Yöne şu da var. Mingveş insani kadırlar olup biler sizde. Nimsan için ikizam tip var mı için? Adalatlı tipler. Biri tip bir tip var, bir tip sekiz. Daşından seyredin de bulara adalatlı kişiler diyersiniz. Yöne anırsınla yatan biri icidi görenle adalatlı biri kada kanun öňünde adalatly. Şoň üçin ýa kämirlerim sen 2 tane tip bar. Gaty sosial jemgyýeti gowary, tip 2 tip 7 Ýöne baran ýerine täze tanış, täze dost, täze jora tapmak üçin jemgyýete bar ýa. Biri de şadyan wagt geçirmek üçin bar. Ýani ya. daşyndan seredin. 2 tane jemgyýeti gowary, köpçülük gowary. Ya, yani Alar ýa aňyrsyna şu metoddy, şu esasy gözlegini üstünde durmaly. Men adalatly bolup bilerim. Esasy gözlegim näme? Men duýgçyl bolup bilen esasy gözlegim näme? Men dogruçyl bolup bilen esasy gözlegim näme? Gözlege seretmeli. Men mysal üçin yardam töwer bolup bilen gözlegim näme? Men işengir bolup bilen gözlegim näme? Näme üçin işengir men? Yani angrysy näki gözleginden ýola çykmaly. Bu metod şunu öňesir. Ya. Yani hem näme işe 3 tan tip bar mysal üçin işengir tipler. Atuk işengir ýani angrysyna yatan gözlegini bilseňiz haýyr tipdigini bilersiňiz. Ha bu işengir eken, Hazır ertesi gün tip 3ler işeňir diýdim. Ha, o meni işeňir, men tip 3 mi? Yok. Bolup bilerdin tip 3 şöle. Gözlegin näme sen? Şonu bilýän we şoň netijesine de näme bolar? Mizaç ýetgän ýa-da. Baş mizaçyň şu haýfda bar da şulan bir aýratelikleri näme bolar? Başga soraq. Mizaç dogawitdi, bir zat bolan. Dogawitdi. 3 tane ölçegini ýugrumundan varat bolan, bir de dogawitdi berilip bu. Terviye şoň üstünden ýola çykýar. Ýani doga bitdi iş mizacın, duygu duýgu ölçekli bolsa, özüňe iki bolsa, sen terbiýäň dogry berilse, saňa berilýän e, şu an men aýdyan, şuňdan bir size bir näme urasam, şun bir e, güýç urasam, şu güýç hem täsir eder. Birini 60 täsir eder, birini 70 täsir eder. Diýmek bu zat hem mekşe bizim sanç. Şun käwir tip bamsa, janlymy halanok. mi? biz näme diýäs? Cemmekşe can yiyecek Yanlış kever tipler hala nok. Ok. Ya da misal çün iki tanecik çağamız var, dence soğuk da aliyat. Men den tutçuk çağamız var. Doğru, kovu doğru diye yine tamını yöne. İki çağa şan tehtir etsiz dek denir. Bu da birin kişiliğimizin kemale gelmeyene tehtir ediyen faktorlar. Şun çün, misal çün, de, e, nur muhammede almayan soğuk bilen, misal çün, ıtiyyara almayan soğuk, denbolmalı, denbolmalı, Şu mahal sizde kişilik ortaya çıktı. Yani 20-25 yaşında ki kişilikler var sizde. Yani midacınız esasında. Misal siz, siz Nur Muhammed ne için dokunsuyordun? Üç dokun. Birbirini tapavutlu mi? Tapavutlu. Şavur yerine tadın. Dünya gelen çağlar birbirini tapavutlu. Bolpüler mi? Doğru. Bolpüler ne için? Midaçlar Yani bütün dünyadaki tip birler ile sizin de şort bildim. Bütün dünyadaki tip ikiler ile sizin gözü de yanladığını. adamlar değil. Yardım sayıyorum. Bütün dünyadaki tip ikiler yardım sayıyor. Yönesi yani neçe dünyada neçe insan ba olsa şonsu da kişilik var. Bu nämeden tapawut ene ene tamız tapawutly. Ya mesela şun şo şu bir yumurtqadan 2 sany ekiz çağı doğdu. Ha şularyňa miwaşlar tapawutly bolup biler. <laughs> Yok, deňme bolmaýar. Qanlar genetika deňme psikolog merkeziniň DNA-syna miwaş deňme bolan ok. Deňme bolup biler. Ýöne deňme bolmalyň ýok. Deňme bolup biler bolmanyň biler. Ýöne, e, mesela şun, qanyň nämesi deň çykýar. Bularda psikolog mekere deng çıkanok. çıkar, deng çıkmanın biler. Yani sizde misal üçün 4 tane doğanınız varsa 4 dengem tip 1 bolup bilersin. 4 yani tip 4 bolup Bu yani siz doğan mı olan yani ene tağı başka tipler bolup biler. Yani dokun tipi ayırıyorlar. Yani o lokmasu da kaytaranacaktır yani. Kişiliğin 9 derecesi var. Yani şu mahal tivve diyeli kişilik ortaya çıktı. Indi kişiliğin sen qadalı derecesinde mi, ka ortacı derecesinde mi, midaş tipini iyi, yöne sen qadalı derecesinde ki tip bir bilen, qadasız derecesinde ki tip bir den adamlar den, başka adamlar. Yani şün, harcan, yöntem, harcan, kisim tip bir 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 Indi biz näme etmeli? Ilki bilen mizaç tiplemizi tapmaly. Bizim baş mizaçymyz, qanat mizaçymyz tapman etip bolşy 10 maç taýdymyň içinde. Ondan sonra, kişilik derejelerine de öwrenjek bolsa, o, o ikinji tapkyrda onu dowam edip bilersiň. Yani şu wagt birinji tapkyrda mizaç tipini hökmansyz baş mizaçyňyzy taparsyňyz. Birem taliplar öň ýagdarma diýip bir kişilik näsanlyk, umumy näsanlyk bar şu. Biziň esasanam taliplar sizin Gaça durmanız gerekler, ön dol maulumat edilmeden, dol taraplar dinlemeden, felcerime geçirmeden hüküm vermektir ünnyalarmak. yadgarma. Ön ün yadgarma sonra yaptırlar, o da deyip de soğutluluktan korkuyan. Çoğun için ön etmeyecek böyle var. bizim hava şeritlerimiz bizim kişiliğimizin kemale gelmeni tehtir edib biler mi? İdiyer, hükman soğutu. Bu şuma halkı bize, e, bu sosyal medyaya tehtir ediyer. Bunlar yüzyüle uncaki kişiliklere tehtir Yani ta şu mahalqı orta. Misal üçin bundan bir asır öncək tip 1 bilen şu mahalqı tip 1-in qaymalar bar bolsa, ütgömeler bar bolsa, bularning ichinde uly ta'sirli sosial mediyalar bolup bilar. Sosial media qoňşularymyz, şuhtayda oturan gurşoňyz, okuyan universitetleriniz, hava şertleriniz, material mümkinçilikleriniz her birini tidin ene atany terbiýeti, oların midaşlary, şoların hemmesi tidin kişiliginiň orta çykmagyna täsir eden faktorlardyr. Yönü ne hemen esasını? Midaç etasını. Midaçınız süren tehtiyle. Eger midaçınız yaşır renk bolsa, şu hiç için kıvır olan yok. Şu açık yaşır, koyu yaşır. Yani misal için duygu ölçüğünü ağda kullanıyor musunuz? Onu hükmen suratta. Yine siz misal için yine tanrı neyse çemeleşte çemeleşi verdin? Sizin TV kişiliğiniz ortaya çıkıyor. Şimdi yani, kamer sorular var misal için. Kavri en atanın misal için öz tipine göre çağısını yetiştirip biler mi? Yetiştirip biler, biz buna emeli kişilik diyelim. emeli kişilik şey, nira etçeli, belli bir yağda etçeli. Şunun için hem hükma sorat da, asıl meselede bu metodu değil yanda, dil ver dedin mi? Cigim, biz alma olsak alma olup yetişmeli. TV yüze çıkıp bilecek yaramal meyillerimiz parkında olmalı mı diye, o olurum yüze çıkma ehtimalini ağız alıp ödümüzü doğru dolandırıp bilmeyi mi diye ona bu metod. Yani doğrudan hemen şunu ediyen varsa şu sebeple ediyen deyip, nehmet mi parkında olmalı. Ne misal için diyor ya, ıhtiyar, misal için mi kaharacaksın Näme gaharlana? Yañdan yani, näme geçirimsiz? Esati yanlış görüne geçirimsiz bolya. Birem millik budiremelerimizde neneng halas bolma uly. Yani bir näme diyen her vaat öl pencirämenen feridip, masalçun men mordam şey derttim. Ya bu Doğru, sen mordam şey derttin yöne yani, o fennel. Ya men şunu düşünem o. Düşünmerdim o fennel. Şoň üçin näme etmeli? Biz on penjeresini seredip bilmegimi di, amal edi, öňe sür ýa. Tapawutly başga milaçly kişiler bilen nädip dogru ara gatnaş gurnamagymy di, ýola goýýar. Näme mesalan üçin näme Tip 1 bilen tip 2 nädip gatnaşmaly? Biri duýgçul, biri gaty akyl esasyny hereket edýän insanlar. Mesalan üçin tip 5, mesalan üçin hiç duýgyny hiç urlanmaly. Indi mesalan üçin tip 2 şo bilen gatnaşsak bolanyna nähili hereket etmeli? Şonu bilmeli. Emma näme diýe? Emma öz penceresine gara hereket etse ýanmyşar. Beýleklerden garaşan hal hereketlerimi diýe. yani mysal üçin Gülistan'dan garaşan hal hereketlerimi diýe. Gülistan'yň miýdajynyň hal hereketliklerini yaramaz meýilleriniň gülüni tutup talap etmeli. Ýani mysal üçin käbir adamlar bardyr, mysal üçin wadalaşan wagtynda gelmegi gaty ähmiýet bererler. Indi yani, şo käbir miýdajynyň hal hereketlikleri şolar. Şoň üstünde köp durýarlar. Ýani 9 dokuz mu 9-da baraýmaly. Emma misal üçin kabir tipdek 15 minutda näme boljak diýe. Indi biz diýsek şo mirazyň hafaretligine bar şo. Indi şol adamlara söz bereňiz we dogrudanam, ýani wadam üstüne köp durmayan miraz tipi bolsa, üstüne 10-15% minut goşup aýdym. Ýoksa ýalançy bolarsyň, o sizi sözüne duran wagt diýär. Sofatdeşlerimizin psikolog yağdayın, yani verurluklarına, iç halkınmasına, dünya karayışına göz getirip onun bilen hafı ot ara katnaş maksat ediniyor. Yani misal üçün biz nehmet yaz? Yine e, tipikiler hakkında gıyıtka çıkururum Bu adamlar hali adayı sorayalar. Her gün can ederler. Hük mansur edi tipiki coğrulamaz var o da dostlamaz var size can ediyandır bu da. Yine siz benim Ama kavr tipler ne? Haçan iş düşen o altına ederler. Ya, bu da tip, tipikin ya bu. tipiki Şol garşdaşynyň mysal üçin haçan iş çykanna jaň edýän jorasynyň tip üçdigini bilse, ona problem ýok. Täne üçin ony erwet görýärlik üçin, halym ýaly üçin jaň edän ok däl. Men näme gerekdi? Amma ony hem paýlaşmaly. Amma käwir tipi mysal üçin ýygy-ýygydan yığı gatnaşmak halan ok. Näme gerek bu? Indi biz näme etmeýäň, ilazymy bilýän bolsak, şol kan bir hadis durmalar. Nə tip düşlər, qatı başaracaq adamlar vəlialar. Yeri gələn vaxtı da yok deyimən başararlar. Tipikilər yok deyimən başarmadılar. Məsələn, çuşuğun səriyolunda işlərəm, mağaza öyüşlərəm, mağaza. Ertəsi gün də yer, yəni vəlialar toyu getdin olsa gedilir, qatnış, qatnışının göğünə değməzlər. Yəni bu metod, nə tip olsa buları e, genişlən düşündürür. Bu metod günnogorda we günmartarda bilinen felsefe, psikologiya, ahlak düdügüllerine esaslanýar. Yani bu metod aslyna suw edilen metod, yani dese, yani bu metody. Bulgam hem e, her bir insanyň psikolog dogowitde aýratelik bilen dünýä iňeňini aýdy. Yani mysal her kim dünýä gelenlerine bir aýratelik bilen dünýä geldi. Şunu öňe tutýar. biz boş gelemiz o. Ne şoň üstünden başlaýar. Ha bir de mekan yaramaz meyle mi? Bir de hat hayret edin. İkisi de tevi gibi. Ya o çıkmalı ya bu çıkmalı. Çünkü onun için bir nevet tip dörtlerden dörücülük adamları çıkarmalı. Yani kovu çemeleşen ya bu adamlar da dörücülük adamları çıkıyor. Ama doğru çemeleşmedik bu adamlar dörücülük adamını çıkan yok. Cemiyetten katnaşı kesen, yıkı yaşaman halayan, dini hiyal koruyan adamlar ortaya çıkıyorlar. Bu metodun sağlıkları midaç kuruluşlarının doku görünüşü ayrıyor. Şularyň dokul görünüş aýry ýadydyk, duygu ya. tanesi duýgu ölçegine agdyrylan, 3 tanesi düşünje ölçegine, 3 tanesi dogawtdy işleni. Bular men näme şunu singdiriň. Ondan sonra ertesi gün e, mesele hat gol çöldürip gider. Dogawtdy işleni ölçegi esasy mesele dogawtdy işleni aslynda bize öwür edilen ok bu. Yani mesela üçin e, diýeli ýöne köjegi täsinçe enesinden dogup dogmany ilgap başlar. Ya yani, yönü köy ördögün çağalcığı doğur doğma suga tarap ilgı başlar. Bu doğur etti işleğini. Doğur etti işleğini yani, öğür edilen nedir? Sonradan Ya biz şey etmek mi? Birinden öğür Bu doğur etti işleğini yerine getiren adları. Duygu ölçeğim bir de berlen. Yönü yani, duygu ölçeğinin sonradan mesela üstüne işlenip ha sizin e nemeğine şu an oraya çıkıya. Her bir miyidacın hatayrat edilikleri e bizim ütkedi bolmayan dogovitte ayratelikler bunlar bizde de. Bu ne hem saçı zınfiyetimiz. Saçı anımız, genetik düzümüz bunlar ile tesirleşiyor. Yani bu ayrıdır. Bak beden merkezinin ile psikolog merkezinin de karıştırma. Bunlar şu atkı metodun öne yani. Bu psikolog merkezinin merkezin özünün hakkında gururun ediyanlar. Yani beden merkezimizin midacı var aslında. Toprak diye, su diye, ataş diye, hava diye. Şunlara karşımına dört elementten ortaya çıkan midacı beden merkezimiz. Bu beden merkez hakkında gururun ediyanlar. Ee, bu metodun gözbaşı merkezin mühümdüğünün üstünde köp duruyor. Yani gözbaşın, yani gözbaşı yani özünden yola çıkıyor bunlar. Aslında insan oğlu, misal üçün e, şeyle burada at var. Tipikler misal için, yardım söylüyor doğru mu? Şolar yardım ederlerine aslında işlerinden bir e, özlerinin içinden bir neme geliyor. Bir levvet geliyor. Bir ayretiyelik doğrudan uşol adam şu işi yerine getirerini. Yine e, bir misal üçün adalatlı olanla özünü bir hili e, rahat duýýar, gowy duýýar. Käbir misal üçin e, nämetmen misal üçin tipiklerini şu an, köp ullanýan bir berişidir. Insanlara kömek etmeler, yardım etmeler, insanlara gadryny bilen okdyandyr. Bu yanlış aslında. Tipikler yine de etmeli, yani hem mekşe etmeliler. Ne, kime etmeliyin sayılan? Bunlar yardım etmen duru bilmeyeler. Kişilik ağdık görünüşte ullanayan baş midaz tipine koşması ikinci derece haysa olsa kanat midazını ullanıp bilersin. Kanat midazınız bol manan Yani tip 1 bolup bilersin, dinge tip 3 ýa tip 6 ýa bolup bilersin. Ýöne umumy praktikada e, e, geçirilen ilmi işlerde şunun gaýnatynyň bardygyny, e, yani 80% bardygyny öňe sürýärler. Bu ulum midas tipden rahat we birahat edýän sebäpler hem bir meňleşdi. Yani mysal üçin dil we eger midas tip mysal 4 bolsa, Nurum Muhammed de başga bir tip bolsa, şulara täsir edýän nemeler deň däl mi taçyn. Yani men aýdyan sözlerimde deň täsir eden ok. Yani şu täsir eden ok merjan täwä biri duýguyny ul agdy gullanýa beýleki näme? Dogry tüşen agdy gullanýa. Ha. Bu metodun sahalaryň kişilik özgörüşlerini synplandyryp miras aýratlyklary esasynda kişiliň kämilleşmegi üçin derulan maslahatlardan berýär. Insanyň ony size maslahatdan beriljekdir. Bu sorun ot göz yetimini giyinaldı, parhandalarını arttırmak bilen häzirki bar bolan kişiligimizden aslında enliklerimizden, öykünmelerimizden, en atalarımızdan, ağalarımızdan, uyalarımızdan, o milli qorunma suurlarına, içki we daşky täsirlere berilen gelenkil qaytawullardan baratdygyny görkärdi. Yani. Bam soramyz. Qanat nähil täsir edýär? Mysal üçin diýeli, diýeli qyçyk ýardam söýär. Dogrymy? Inne qanatyň bir bolanyna ýene sen yardım söýer, yardım söýerlik edýän. Ýene insanlara kömek edýän. Ýene kim mähtaç çorda kömek edýän. Kime? Emam näçe qanatyň üç bolany ýagdaýyny ýene kömek edýän. Ýene yani, kim seni otayda-butayda bu taýda has öwjek bolsa, sen aýtjak boşan kömek edýän. Yani, nämeler ýetkä. Ýene yardım etmän duru bilen oklar. Ýani

sen midazın mı lan bir varsa ene en atasının bir yani kişiliğini deng de değerli başka kişilik. Yani başka miracı istedim onun geç. Yok geç bilmem Nur Muhammed. Bunu hiç götüp bilmem. sen şu öz midazın hafaretil kın orta çıkaracak formalı. Yaramaz meyllerini çıkarmalar. Emma sen başka bir midazın hafaretil kın gowu verip şunu çıkaracak vaqtı çıkar bilmeyen yok o sende. Bu ne mol yamsan için mercen e, Yetiştir, yetiştir, alma gyzyny etiştir, ya, günde 2 litr su berýär. Sen hem armudan gyzyny etişdir, günde 2 litr merjan berýärli üçin sen 2 litr su berdiň, armadyny işini görärsin. Demek näme üçin o armud, o alma? Şonu üçin şonu bilmeli. Onu ýitkädip bilmeýäs. Her kim öz miýazynyň haýratyrlyklyklaryny başdan geçiren ýa daýlaryna baqtyýar boljakdyr. Gaşda şo miýazyny tenam üçin o öwrenýär. Öwrenýär. Ýog, o miýazyny üçin käbir tipler bar, Gulistan tanqidlanma halan oq. Sen bu tmidaz tanqidlanma lal bolyan. Eger şo bilen ara gatnaşyngy, gatnaşyngy dogrudan ham pul tolaşdyrjak bolsaň, yerlikli amal aşyrjak bolsaň tanqidlanma lal bolyan. Yoq, <laughs> özüm sen näme bu yerine goýjak? Yoq, <laughs> sen edi bilmeýän, sen goýan ýagdaýynda men morzam şey derdim diýip yerine goýan ýagdaýynda bu edip bilmeýän, o sen näme? Sen onu bilmeli, onu mydazyny bilmeli. Ene yani misal üçin, tip 2ler mesela köp ağlayan tipler. Senem barıp şuna deysen ki näme üçin ağlayan? Şun üçin hem ağlanar mı deysen? Sen ona e, gönüllük berýän nädir? Sen aýtan beterle diýen nersen. O eýle bir nämäni empati, duýgudaşlyk bildirmeli, on penjeresinden seredip, onu öz ýerine goýmaly, yani, özüň bir kenarda goýmaly. On penjeresinden seredip, onu öz ýerine goýar ýaletmeli. Onu ýerine değil. Sen özüm goýmal bir kenar, on penjiretine ter edip bilmeli. Yani sen <imitation> onu hiç sen misal üçin käwr tipler, yani misal üçin janly me kim goýar ýa? Adyryň ýydyny jan musulman merjen goýar ýa-mı? Hä? O goýar. Yani näçe Merjen şonu Emma hemme tip şonu ok. Näme üçin janly ýa diýe? Ni sen maňa janly diýip sen başga bir tipe janly başlasaň, o senden bir nävellik <laughs> gözläp, gümürtüklik gözläp başlaýar. <laughs> bu janly hem bolsa arkasyna bir näme bardyr <laughs> de. Indi bu näme on ýalňyşdyg däl aslında. Şoň tewigaty şeýle. Aslında biz käbir insanlara ulumsy diýer. Aslında bu insanlar ulumsy däldir aslında. Olaryň tewigaty şeýle işleýär. Bizi wara ulumsy görnýär, ulumsy diýer bize. Aslında mysal üçin diýeli käbir tipleri mysal üçin şunu diýäs. Ay şu adam gaty näme? Duýguçul. Ya yani, dogry Yani ya da her bir öykülük, yani neme ora öykülük, sana ora öykülük, onu ora öykülük de alır. Bu birbirimize hormat koymakla oyuna süryan metod. Yani düşünsene, Nur Muhammed'deki olan ayrıtılığı, özündeki ayrıtılığı, Nur Muhammed'de olan ayrıtılığı gözünü tutmadan özündeki ayrıtılık etrafını çemeleşen yağdayınız. Nur Muhammed'in ayrıtılığını hormat koymadınız bu olar. Yani o ne ki misal için siz on penceresini seyretmeli. Şunun için hükmü suratı düşünüşüp olmayacak adam yoktur. Hemen birbirine düşünüş şey yap. Gulistan, ben şunu diyen yani, size, bütün insan aklı insan, hiç açan ervet niyetli insan yoktur dünyada. Yani ervet niyetli kişileri olup biler. Yani ervet niyetli kişilerin de e, 20% ile anlayanlar. 80%-li kişilerin niyetleri qoyu, yani metodlar yanlış. Mesela Gülistan'ın ne yadık katnaşmalı? Gülistan'ın midacını öğren, yani ben midacını öğrenim Gülistan'ın, ya da mesela dil verin midacını öğrenim, ben siz aydın dil verin, ne yani mesela dil haçan tizden hoşal olacağını, haydi yadaylar da dil verin, haf kovu verin, haf Te, verin, haf kovu verin, Olma ne tip bolsa bililikte mundan sonra 10 mäş tağıdymyn ýa 13,5 saat sany bilertip wag geçirasyn ne tip bolsa miňdaş tipleňdem web sahypalarndan hem türkçe bolanlary türkmençe ýa-ni inglis dilinde maglumatlary okap bilersiniz Ve okayan maglumatlaryňyzda düşünmeýän ýeriniz bolsa gelip maňa sorap bilersiňiz hiç bir mesele ýok. Esasy mesele biz bir-birimiz bilen dogru gatnaşmak. Yani doğru, yani her, her birimizin öz hat hayretlerini ortaya çıkarıp cemiyetimizde, ülkemizde peydan adamlar ortaya yetişmiyor. Mesela şu, yani düşünsene, yani, her kimin öz sağlaşıklı, kovu uğrayan karına durmuşta şeyle devam etse, bu bizim ömrümüzden bu da diyen normali. Yani her kimin halayan karları var, misal için tip belki de adalet birinin bağlanışık işlerde, misal için kağıda çırık bollar, ya bunlar moğolim çırıklar da, bunlar katı aktivin, yani şu işe iyirden hevesfilen gidiyorlar. Hevesfilen gidiyorlar. işlap o sürenem işleyen yerimde pul kazansak ne ki durmuşumuz sağlamlıklı bolar. <laughs> Şonun üçin durmuşumuzda, iş durmuşumuzda, maşgara durmuşumuzda üstünlük ardı we diyen. Yani, Umuma yani alım gowlatdır. Hukmatı üstüne gidin. O kan in molmanı günne bir onun meşmul fikirlenmeni ödünle enni gidin. In molmanı günne bir sagay bir kitab bir kitab okan. Hukman suratta nisip bolsa Qalanam